Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo adik-adik semua, apa kabar kalian? Alhamdulillah luar biasa, Allahu Akbar. Kali ini kita akan belajar tema 5, subtema 1 tentang pengelompokan hewan berdasarkan jenis makanannya. Nah, adik-adik, ternyata berdasarkan jenis makanannya, hewan itu terbagi menjadi 3 kelompok loh. Ada herbivora, karnivora, dan omnivora. Yuk kita simak videonya bersama. Nah, adik-adik, pasti kalian bertanya-tanya kan, bagaimanakah cara membedakannya? Nah, cara membedakannya sangat mudah sekali adik-adik. Hewan pemakan tumbuhan itu disebut hewan herbivora. Hewan pemakan daging disebut hewan karnivora. Dan hewan pemakan segala atau pemakan tumbuhan dan daging disebut hewan omnivora. Sekarang yuk kita belajar ketiganya satu persatu. Nah adik-adik, yang pertama ada hewan herbivora. Herba berasal dari bahasa Latin yang artinya tanaman hijau, seperti rumput, daun-daun, dan tumbuhan-tumbuhan lainnya. Itu merupakan makanan herbivora setiap harinya. Beberapa hewan herbivora seperti kuda, sapi, jerapah, mereka mempunyai gigi yang disesuaikan untuk memudahkan mereka menggiling serat tumbuhan yang mereka makan. Secara umum, hewan herbivora memiliki mata di sisi kepalanya yang memudahkan mereka untuk mempunyai penglihatan yang lebih luas, melihat jalan dan keadaan tanpa menggerakkan kepalanya. Nah, adik-adik, ternyata herbivora dapat dikelompokkan menjadi 4 kelompok loh. Yang pertama ada frugivora, yaitu herbivora pemakan buah. Yang kedua granivora, yaitu herbivora pemakan biji. Yang ketiga ada nektivora, yaitu herbivora pemakan nektar. Dan yang terakhir keempat ada folipora, yaitu herbivora pemakan daun. Adik-adik, selanjutnya ada kelompok hewan karnivora. Karo berasal dari bahasa Latin yang artinya daging, dan porare artinya melahap. Hewan karnivora tidak hanya memakan daging, tetapi mereka juga memakan tulang. Beberapa hewan yang termasuk ke dalam kelompok ini adalah singa dan buaya. Ciri umum dari hewan karnivora yaitu mereka memiliki kekuatan dan kecepatan serta indera yang memudahkan mereka untuk berburu, seperti cakar dan giginya yang digunakan untuk merobek mangsanya. Beberapa hewan karnivora lainnya seperti singa, macan, dan harimau, mereka mengejar dan membunuh mangsanya dengan gigi tajam dan runcingnya. Sedangkan beberapa karnivora seperti ular, kalajengking, dan laba-laba, mereka menyuntikkan racun atau bisa untuk melemahkan mangsanya. Beberapa karnivora lainnya seperti serigala, mereka tidak membunuh mangsanya, tetapi mereka memakan daging hewan yang sudah mati. Nah, adik-adik, perlu kalian ketahui, ternyata darah dan daging hewan itu mengandung banyak energi loh. Sehingga banyak sekali hewan karnivora yang dapat bertahan hidup cukup lama dibanding hewan herbivora atau hewan lainnya. Nah, selanjutnya yang terakhir ada hewan omnivora. Omni berasal dari bahasa Latin yang artinya segala sesuatu dan vorare artinya melahap.
Jadi, omnivora tidak hanya memakan daging dan tumbuhan saja, tetapi mereka juga memakan telur, serangga, dan lain-lain. Beberapa hewan omnivora antara lain gorila, monyet, dan beruang. Serta beberapa reptil, ada kura-kura dan kadal. Mereka juga termasuk omnivora loh. Setelah kita menyaksikan dan mempelajari mengenai pengelompokan hewan berdasarkan jenis makanannya, coba kakak mau bertanya kepada adik-adik semua. Kalau jerapah itu termasuk hewan apa ya? Ya, betul sekali. Jerapah termasuk ke dalam hewan herbivora karena jerapah itu pemakan tumbuhan. Kalau macan termasuk ke dalam hewan apa ya? Betul sekali, macan termasuk ke dalam hewan karnivora karena macan itu pemakan daging. Nah, yang terakhir nih adik-adik, kalau beruang itu termasuk ke dalam hewan apa yo? Ya, betul sekali. Beruang itu termasuk ke dalam hewan omnivora karena beruang itu pemakan segala seperti tumbuhan dan daging. Wah, adik-adik, sepertinya adik-adik sudah paham ya tentang herbivora, karnivora, dan omnivora. Semoga apa yang tadi disampaikan bisa bermanfaat ya untuk adik-adik. Tetap semangat adik-adik belajarnya agar kalian bisa menggapai cita-cita yang kalian inginkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.